Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj sib nraus nyob saum huab saum cua. Hnub no vas thib 26 lub 6 hli ntuj 2021, kuv yuav coj nej ncig los mus saib npaum Nkaj Npas Muas nyob ntawm Npab Phooj Nam Nwam tus ntsuag nyuj na, zoo nkauj tas zog. Yuav los tau muaj li ntawm ob lub xyoos no coj los tso rau ntawm tsev no, zoo nkauj tshaj plaws na, tus ntsuag nyuj no na, kub zoo tas zog li, kub zoo kawg na. Ncig coj nej los mus saib kiag tus ntsuag nyuj no, zoo nkauj tshaj li na tus ntsuag nyuj no. Tus ntsuag nyuj no hnub nyoog muaj li ntawm 4 xyoos ntau me ntsis na. Tus nyuj xim plaub daj dub hnyoo na. Tsis paub tias thaij rau hauv lub xov tooj no tsam nws ho tawm xim li cas, tab sis tus nyuj xim daj dub hnyoo raws li qhov uas lub qhov muag ntsia pom tus ceem zoo no na. Zoo nkauj tshaj plaws tus ntsuag nyuj no. Yog ib tug nyuj nyiam sib nraus heev na, nyiam sib nraus tas zog li. Nrau los yeej paub kub tsawv ntag na, yeej paub kub tsawv, yeej nyiam nrau kub tas zog li. Zoo nkauj tas zog li na. Muaj nqaij kawg li thiab na tus ntsuag nyuj no. Yog hom nyuj phaj nrab ntawd na, nrau tau thuaj pais na. Yav tes yav taw los zoo tas zog na. Ko tw los ntev, ko tw zoo nkauj na, ko tw zoo nkauj. Ko tw zoo nkauj no na, ko tw yeej quav tau zoo na. Ces zoo kawg na. Kub yiag kub zoo tas zog. Nrau yeej paub kub tsawv na, yeej paub kub tsawv. Tus nyuj no nyiam sib nraus tas zog na. Tom ntej no tuaj mus mas yuav sib nraus yuav lom zem xwb xwb na tus no na. Zoo nkauj kawg li na. Zoo li no kiag na. Lub hauv pliaj na zoo no na. Yuav coj nej los mus ncig saib cov yim na. Lub yim hauv pliaj nyob kiag qhov no na. Yim pliaj nyob siab na. Nrug li ntawm uas lub phaj kub saum los li ob ntis na. Lub yim hauv pliaj nyob no na. Lub yim hauv pliaj nyob. Ob lub yim qaum pob ntseg. Lub yim qaum pob ntseg, lub yim coj kub na, lub yim coj kub muaj ob phab tib si na. Lub yim xub qwb, lub yim xub qwb ces nyob ncaj kiag ntawm txoj hlua tswb na, ncaj kiag ntawm txoj hlua tswb ntag na lub yim xub qwb na. Plaub nce kub zoo kawg na, ob sab tib si na, plaub nce kub no na. Plaub nce kub zoo kawg na, ob sab tag nrho ob phab tib si na. Yim nrab qaum nyob nrug deb li ntawm lub ntsov los, lub yim nrab qaum nrug deb li ntawm lub ntsov los yog li ntawm ib dos ntau na, ib dos ntau. Tab sis ob lub na, ob lub yim nrab qaum na, ob lub yim nrab qaum. Ib lub ces yog lub no na. No na, ib lub ces nyob qhov no na. Nrug deb li ntawm lub ntsov los yog, ntawm lub qab ntsov los yog li ntawm ib dos ntau. Lub thib ob yog lub nram no na. Lub thib ob nrug li ntawm lub thib ib los ntshe muaj yuav luag ib noos na. Ob lub yim nrab qaum na. Ob lub ntiv nrab qaum. Plaub pob ntseg zoo kawg na. Plaub pob ntseg ces zoo tas zog na. Plaub pob ntseg zoo. Kub ces yiag txias xwb na, kub zoo li no na tus kub na. Kub yiag tshaj plaws na, ob tug kub no ces yog muaj li ntawm 25 xas tej ntawd na, paj mas li ntawd na. Kub yiag tas zog na. Zoo nkauj kawg li na. Plaub tshuam xub qwb zoo tshaj na, plaub tshuam xub qwb ces nyob kiag ntawm txoj hlua tswb nram hav zog na. Tab sis ntim rau hauv lawm na, ntim tsis pom lawm. Nyob rau hauv no plaub tshuam xub qwb zoo tas zog. Ya tes ya taw zoo kawg na. Rau zoo kawg li thiab na, rau zoo tas zog. Xyov rau tes rau taw los yeej zoo kawg na. Tus nyuj no hais kiag hais tias qhov sib nraus ces yeej nyiam nrau tas zog na cov phooj ywg. Nej soj qab saib na, tom ntej no tuaj mus yuav nrau lom zem xwb xwb na. Kwv tij phooj ywg nyiam nyuj sib nraus, yog nej leej twg saib pom tus nyuj no tag lawm tsis nyiam los tsis ua cas na, yog nyiam no nej hu tau xov tooj tuaj nug tau, tus npawb xov tooj yog 030 285 9049, 285 90.